Var. Bugün sizlerle Türk Simulator Ultimate'de 0 TL ile nasıl araba satın alınır? Şu an heyecandan konuşamıyorum arkadaşlar. Sesim titriyor. O kadar heyecanlıyım. 0 TL abi ya. Bu kadar bir şey olur mu? 0 TL bedavadan alıyoruz. Gerçekten hiç APK yok, yemin ediyorum. Hemen oyunumuza girdim. Türk Simülatörümüze giriyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Video devam ediyor. 0 TL'ye BVM, Şahin, Tofaş, Şahin, BVM alıyorsunuz. Hemen onu göstereceğim. Hemen göstereceğim. Nasıl şey alıyor. Buradan DLC indire basıyorsunuz dostlar. Hiç yani bir daha 40 bin, 22 bin, milyar almanıza hiç gerek olmuyor. Şu an DLC indir. Kütüphanem. Burada Tofaş'ım var, görüyorsunuz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an buradan sil diyorum. Hatta bak, emin misiniz? Hayır, silmeyeyim. Şu an silmiyorum. BVM yükleyeceğim. İndir diyorum. Hatta dur, paramı göstereyim sizlere. Arkadaşlar. Hemen kariyer. Paramı göstereceğim inanmayanlar için. Gördüğünüz gibi 15k param var. Şu an gördüğünüz gibi 15k param var arkadaşlar. Sadece 15. İsterseniz bunu da göstereyim. Arkadaşlar. Bir dakika. Bak şimdi kanıtlıyorum. Bu otobüsü bak. Diyeceğim ki bak 285k, buna basıyorum. Bir dakika, kapat. Satın al diyorum. Alamıyorum çünkü param yok yani. Param olsa alırdım. Hatta bak bunu bile düşün yani. Bunu bile alamıyorum. Bak 15 o 120, bak satın al diyorum. Alamıyorum. Şimdi göstereceğim size. Hemen buradan garajdan çık filan. Çıktım. Full çıkıyoruz. Oraya multiplayer yerine çalıştırdım. Online'a basıyorum. Hayır. Ana sayfaya nasıl gidiyorduk? Sonra DLC indir diyorum. Gördüğünüz gibi param yok. DLC indir. DLC indire buradan basıyorum. Beni gördüğünüz gibi bir sayfaya atıyor. Buradan indirme şeyini. Kesinlikle ücretsiz. BVM istiyorum. Param yok size dedim. Buradan kopyaladım. Hemen şu job, hemen şu var ya arkadaşlar. Şuna kopyala diyorsunuz. Tamam diyorum. Sonra buradan çıkıyorum. Türk Simulator Ultimate'e giriyorum. Gördüğünüz gibi o şu an şey yaptı. Ekle diyorum. Bu indiriyor ya arkadaşlar. Hemen çarpıya basın. Çarpıya bastım. Kütüphaneme giriyorum. BVM F90 M5 2020 model aktif et. Nasıl lan? Ha, budur. Hızlı yüklemiş. Ben hızlı basmadım. Bir dakika. Ama bunu evet. Buradan hemen baştan yapıyorum. Allah Allah, olması lazım. Zincir. Ha, dur. Ha, şuradan DLC indir. DLC indire basıyorum yine. Bir de Mercedes'i deneyim. Mercedes. Evet. Çok simülatörün içine. Ekle. Bir deneyim. Çıktım. Kütüphaneme girdim. Gördüğünüz gibi 0 TL göster. Allah Allah ya. He, direkt basmam lazım yani. Direkt basmamız lazım. Tamam, şimdi anladım. Dur. Sil. Evet. Şimdi anladım. Direkt arkadaşlar basmak lazım. Derece indir. Hemen basacağız arkadaşlar. O kendisi şey yapıyor. Hemen baştan oynayalım. Ekle. Bastım. Kütüphane aktif et. Bak. Oh be. Mercedes'im de oldu. Direkt basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen BVM'yi de aldım. Onu da göstereyim. DLC indir. DLC indir. Şuradan hemen kopyalandı diyelim. Kopyalandı. Hemen
Buradan oyunuma basıyorum. Bunu ekle diyorum. Ekledim diyelim. Atıyorum. Böyle oldu. Çıktım. Oldu. Çok iyi, çok iyi. Biraz daha bekledim, gördüğünüz gibi artık oyun kendisine geliyor. Bug'dan çıkıyor, direkt atıyor. O yüzden şimdi hemen göstereceğim. Her şey hızlıca arkadaşlar. Bir dakika. Evet, arabamı sildim arkadaşlar. Kütüphanemden yok. DLC indir. Hemen bak. Kopyaladım. Ya hem burayı hemen yapana gerek. Buraya da 2 saat bile bekle. Kopyalayın. Ekle diyorsunuz, bir 20 olsun. Bak hemen bir 40 ya da 20 olsun. Hemen bir 40 oldu. Hemen çıktım. Kütüphaneye hemen girdim. Aktif et. 2-3 tıkla yani. Tıkladınız. Gördüğünüz gibi BVM'de sizindir. Şimdi çıkıyorum. Kariyer. Şimdi arabalarımın tadına bakayım. Arabalarımın tadına güzelce bir bakayım. Bir daha para biriktirmenize gerek yok. Bu videoya eğer gerçekten beğeni gelirse arkadaşlar ya da görüntülenme gelirse gerçekten yani gelirse arkadaşlar bunun tam bir yoğun şekilde anlatımı gelecek. Çekicime basıyorum. M5 BVM Mercedes hemen göster dedim. Hemen arabamı seçiyorum. Seç. Arabamı seçtim. Şimdi ben bunu bir modifiye... Hayır sakın satma. Buradan bunu seç. İlk önce bence BVM'yi size bir göstereyim. Göster BVM. Seç. Ha şimdi BVM nerede? Üstte. Buna bas. Kişileştir diyorum. Hemen bir boyamız mavi yakışır BVM'ye. BVM mavi. Tamam yakışır. Çok param olmadığı için şey yapıyorum. Şimdi buradan bir de tamam bunu seçtim, seçildi. Şuradan sonra skinler tamam yok yani skinler yok. Skin ekle ne olsun? Bence Red Bull olsun. Şuradan Red Bull. Red Bull tamam. Ekle. Ya boş ver. Bundan başlayacağım. Hemen aksesuar dedim. Plakam M5 Mami olsun. M5 Mami benim lakabım. M5 Mami lakabımı seviyorum. Tabii. M5 büyük harflerle mı. Aslında Mami değil de Mama. Tamam. Ülke kodu. Şimdi şey göstereceğim. 0 TL ile ilgili nasıl şehirler filan nasıl petrol ofisler onlar 0 TL. Bunları da göstereceğim. Hemen buralardan çıkıyorum. Arabam gördüğünüz gibi o elimde. Süreceğim de. Allah'ım inşallah izlenme gelir. Ve bana teşekkür edin. Yani düşün. Şuradan da DLC indir hemen diyorum. DLC ya oyunu full şey yapacağım. Hayır DLC indir. Oyunu full Türkiye yapımı yapacağım. Şu an arabalarım burada. Çocuk Brand mod. Bunlar başka bir araba modları arkadaşlar. Bunlar yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bunlar Türkiye şeyleri. Bunlar Türkiye ama bize ilk önce petrol lazım. Şu petrol yapacağım. Sonra Total motor boş ver. Bir portrel yapacağım. Portrel. Bunu tamam diyoruz. Oyunuma geçeyim. Bitme. Bu hangisi ki ama? Ekle. Burası herhalde şey yükleniyor. Tamam çarpı. Kütüphane. Aktif et çabuk.
Gördüğünüz gibi artık. Bir dakika. Şimdi işin en güzel yerine geliyoruz. BVM'mi sürmek istiyorum. Hemen BVM hemen buradan işlere basıyorum. Bir hemen direkt iş aldım, arkana böyle kamyon yan takmıyorsun arkadaşlar. Arap BVM'le yes. Akşam olmasın rastgele olmasın da sabah. Çünkü bir tadını çıkaralım. Onlarla. Araba 200 civarlarını görüyor herhalde arkadaşlar. Duyduğuma göre öyleydi. Çevrem yükleniyor. Evet. Dur bir dakika. Dostlar. Bayıldım be. Bayıldım. Şurayı bir konsolu kapat. Bayıldım. Bu ne ya? Üf. Bebek. Şimdi bir arabamızı çalışalım. Bu oyun sesini açayım. Sesi biraz kötü olabilir. Olsun. Hemen şöyle. Arabamızın burada gördüğünüz gibi kocaman bir haritası var. Hemen direksiyon yanında. Konsolu kapat. Öyleymişiz. Bakacağım yanlıyor mu? Ne oluyor lan? Yük almadım. Yük almadan da gezebiliyoruz. Yük alıp bir daha o kadar yol gidemem. Gereken kafana göre gezebiliyorsun iş yapmaya. Daha doğrusu bayıldım. Yani çok iyi abi. Ne diyebilirim? Sen öyle yaparsan. Evet, yola giremiyoruz. Bence biraz saçma. Gidemiyoruz. Neyse arkadaşlar, oyun böyleydi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.